Hola gente de YouTube, hoy estamos en un nuevo video. Hoy estaré jugando Dragon City. Ya planté el dragón en el video anterior, que no sé si llegaron a ver, pero planté el dragón, puse el dragón, ¿cómo se llama? El dragón amistad. Y bueno, estamos esperando a que cargue. Antes tenía otra portada. Bueno, quería decirles de que me gustaría hacer una colaboración con Z Gamer en José657, José Insano, perdón, que se cambió el nombre. También quiero hacer una colaboración con Tormenta. Y si se llega a subir este video, si llega a subir el video para ellos, espero que lo escuchen y que me gusten sus videos. Me gustan cómo suben. Y tengo un video subiendo mi cara, que también está ahí, subí mi cara. Bien, hasta que estamos acá. Tengo dos IQ, perdónenme. Pero yo vivo en Argentina, Buenos Aires. Kilómetro 35. Eso no me quería decirles de que estoy viviendo en González Catán, acá en el almacén. ¿Para qué sirven las flechas arcoíris? Después me pueden decir, por favor. Bien, ahí se están mezclando mis dragones. Acá ya está listo el dragón de amistad. Obviamente colocar nunca lo vendería. Aquí, ahí en ese lugar vive voy a perder la oferta. Bien, ahora acá vamos a entrar a combate. ¡Combate! Arena. Bien, a ver. Cierto, no tenemos a mi dragón. No tengo a mi dragón estrella, a Host, porque se está combinando con el otro dragón, con el dragón... ¿Con cuál era? Con el dragón de nube, que me acuerdo. Ese tiro fue él. Yo le tiraré el terremoto. Muy fuerte. Se mucho daño. Es como se pega. Eso. Maldita rata asquerosa. Por cierto me sacó muy poco daño. Voy a pegarle un zarpazo. Está. Te voy a derrotar. Maldita rata. Tiraremos el mismo dragón.
estoy sobreactuando un poco, pero bueno. Les quería decirle de que me gustaría hacer la colaboración con... Yo tengo una moneda. Listo. Aquí está. Caballero dragón, caballero de fuego. Utilizar. Listo. Nos ponemos saque de eclosiones. ¿Cuánto tarda? 16 horas. ¿Qué? What the fuck? ¿Por qué tanto? Está muy basado eso. Y vamos a pelear contra el dragón Sushi. Sushi Dragon. Vamos a pelear. Dragón Platón. Dragón Platón. Vamos al combate. Bien, le tenemos terremoto que con eso creo que lo debemos saber. Sí. Ahora subir el dragón Platón. Todos porque son de nivel 4. What the fuck, se que se ve que estaba acá.
te la puedo creer, maldito. Yo también soy un imbécil. A ver, ¿qué huevo nos tocará? Es un huevo nuevo, así que debe ser que es un huevo, un dragón que no tengo. Así que ahí estamos. Ahí estamos. Bien, creo que estaríamos dejando el video por acá. Sí, creo que sí estaríamos dejando el video por acá.